Ҫӗнӗ технологисем, хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме пулать. Республикӑра клиника больницин хирурги уйрӑмӗнче ҫулсерен ҫиччӗре яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен кашни ҫиччӗмӗшӗ хырӑмлӑх парӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫакнашкал пӗр кӑткӑс операци пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑнакан Лев панкреатит аптранипе больницӑна лекнӗ. 29 ҫулхи каччӑна пӗрре операци тунӑ-ха, анчах та вӑл ӑнӑҫлӑ пулса тухман. Черетлӗ сиплев умӗн кӑштах хумханнине каларӗ вӑл. Ҫумра ӑста тухтӑр пулни вара пӗрре те хӑратмасть, терӗ пациент операци умӗн. Республикӑри клиника больницин хирурги уйрӑмӗн тухтӑрӗ Валентин Ворончихин каланӑ тӑрӑх, кунашкал операцисене республикӑри клиника больницисенче ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Операци чӑнах та кӑткӑс пулнине палӑртрӗ вӑл. Хирург ӗҫӗ йывӑр та яваплӑ, ҫапах та ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма пултарни пӗлтерӗшлӗ. Тухтӑр ӗҫне вара ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать. Унӑн ылтӑн аллисем ятарлӑ инструментсемпе ӗҫленине курсан иккӗленӳ туйӑмӗ тӳрех сирӗлет. Лев вара темиҫе кунтанах хӑй тӗллӗн ҫӳреме пуҫлӗ.